Bugra jorani kha hambai. Tini hambai mari o taibo. Chini bukhukjwk Shibani Debbarmani twiphang bai Maharaja Bir Bikram Welfare Society bono chubanani bagwi All Tripura Kokborok je media forum chwng tini Hachalma kamio Chandra Hongso Para, wngya khe ba Raja Chandra Para, Longtrai Village Committee kaisa chikonsa manwi baknani bagwi chwng tini oro phailaijak. Mo pandao chini bwskango tongo mo Welfare Society ni President Shibani Debbarma. Oro phai manjakha mo amchaini no social activities chini borok gwnang Ratish Tripura tei bini logisong tei chini media house ni joto takhuk songrokno belai kheno hambai chwngno logi rimani bagwi. Aboni loge loge chwngno tini oro phai chubanani bagwi phai sokpaikha chini bukhuk song khoroknwini bumung thansa Sadhana Debbarma Square Ganchinai, Purubi Debbarma, tei oro teibo kha tongthokha chwng health camp sak ham doctor, chini doctor bo phaijak, nurse wngya khe ba MPW wngya khe ba oro ASHA kormi rok phaijak. Chwng belai kheno tongthogo chini dophani bisingo omo hai kaiwi chubamung boroni bisi chwng khatung wngmani. Chini bubagra, chini tabukni je bubagra Pradyut Kishore Debbarma, bo sob somoino chwngno daio kwrwi borokrokno, chukya borokrokno, sak hamya borokrokno, lekha porinani rang kwrwi borokrokno chubai tongdi. Boni bagwi chini bwkhao belai kheno tongthogo. Chini bubagra jokhon nukha chini India ya hayungo bemuk hamya corona virus jokhon manjagwi chini borok kwbangma amchaio Bengaluru, Delhi o, Hyderabad, Shillong, Guwahati o phaimaya tongphuru chini bubagra rang rwui chubaui kwbangma borokno tukha. Aboni logi logi bo kuno a jorao rajniti neta buya, bini Tipra Motha kaisa NGO tongmani, aboni bisingtwi kwbangma chini borok mai machaya, amtwi mai machaya jagao chini siklarokno rohorwi mairum rwkha, thok rwkha, bithi bo rwkha. Boni bagwi puila no bubagrano bo haino chwng belai hambai ma rwo. Bubagra taklai chini ADC hapang phaimani yagulo bo to riwino tongo. Uporonto chini ADC hapangni bisingtwi chini borok gwnang Deputy CM, CM songno sawi 8000 family Punjab ni Ludhiana ni mwtwi kombol tubuwi 8000 family no chwng bakha. Side by side abono nugwi teibo bwkha tongthokjagwi chini kha gwnang bororok. Tini jerokom ang jokhon chini khoroksa dophano hamjaknai, bono ang jokhon swngkha, chwng to riwi tongo sa, nwng chwngno tamo chubai mannai? Bo sakha ang omo hai kheno kombol pai rohornai, je kombol damni kombol chwng rio, ang swkang bo rikha 7000 ni, kintu abo aswk ang damni rimaliya phano 115 taka jat, kintu sir ni omo bo rikha oro prai 550 ni upor wngmano. Ang swkang 70 ta pai rikha 450 taka ni per piece. Omo hai khe no chwng chini dopharok jokhon kami amchaio, jokhon kwchangmani jorao masayani jorao chwng chubanani belai kheno nango. Obo hai khe sudu manmani simi ya chwngbo ma jilainai. Chini madam bo saimano norok bubagrani simalwng jokhon bui bai hanang pinang khaijak tongphuru manwi hamya khitarjak tongo. Mwnam gana thangrai thangmaiya mohai jorao no MBBWS boroni society thangwi, welfare society thangwi jotto borokno kobogwi twrwk twrwk bui segwi twlangmani jagano poito borok uddar khlaikha. Bini thinangni uansukmung bongni sudu drop out chwng oro phaikha Priya. Oro kwbangma chini takhuk chwng tongo. Sai thangkhai 100 ya, 200 ya, hajar hajar chini bororok nogo lekha pora wngya, rang kwrwi, tuition o thangmaya, private o thangmaya. Amtwi borokno Agartala twlangwi magna chariwi tini borok khlaiwi kwbangma chini dophani sikla siklirok kebo chakri khaibaikha, kebo MA pass khaikha, kebo BA pori tongo, kebo 12 pori tongo, kebo 11 o pori tongo. Omo hai yasi surjaknai dophani bisingo belai kheno kom. Omo hai kheno chwng teibo chini bisingo chwng kwbangma tongna nangnai. Chwng April o jokhon ADC haphango khomota phaio, chwng kaisa India government o ebong North East Council no ekta prostab rwkha je phainai bisio, phainai financial year o 200 ta omo hai khe coaching center, je coaching center o 100 jona porinai, je coaching center o khorokba phwrwng mannai, aro o warden tongnai, night guard tongnai, cook tongnai, sudu poriman simiya a jaga chini siklarok, je siklarok chakri maya wng tongkha, borokno chakri na bagwi bo ekta prostab rwkha. Chini ekta asa tongo, chwng sai mankha, ekta signal mankha je ontoto phai sokpai sinai. Thaise ani bondhu saka, chini mananiyo bubagra bini netritwe Delhi o thangwi prothom chwng je hardcore jumia rokni project joma rimani, sara bosor 1 lakh, sara bosor 70,000, 30,000, taklai 1 lakh 30, sal bwswk koi bosor nwng nok tang rwnai? Chini ADC haphang phaimani pore no chwng saka je nok tang rwjaknai abo khe permanent. Bini kusung kusung, bini poribar, bwsa, busuk, bora puino tongwi manai jat. Boni bagwi no 17 lakh ni project joma rigwi Delhi ni, orthat kendro ni Union Tribal Welfare Minister Arjun Munda no yapharmani pore bo khub uanajakha. Nok khungsa je 17 lakh hwnkhe sara Bharat borsho koti koti chini Tiprasa orthat ST rok tongo, bahai sombhob wngnai ba? Kintu bo abono uanajagwi saka chesta khainai nai. Kintu chwng belai kheno kwpal kaham. Koyek din age chini bubagra Delhi ni hardcore ni officer rok phaiwi motamuti takla ekta sanction khai rikha. Kai belai kheno tongthogo chini bubagrani samungrok. Chini bubagrani twiphang bai chini industry department chwng puila ono prai 6 koti 71 lokho takani khwtwng chwng je rignai risa tilai tongo, onek borok khwtwng paimaya. Rignai kangsa pangthung, risa kaisa pangthung, 6 koti 71 lokho takani khwtwng paiwi chini ADC haphang puila rikha. Tabuk chini agriculture department hoite tak chwng ekta signal manjaokha, chini prai 10,000 koti ni je project joma rwmani, a project ni hoite twrwk twrwk phainani cheng tongo. Sudu agriculture o prai 200 koti taka moto phainani tabuk. Aboni loge loge tabuk Asia Mahadesh ni borok company, borok chwngno saka Tripura hai ha-o chwng jodi moso blati kaiwi, moso blati ni yang ma phukai churi koloi bo tungphlama jora elaka o. A jora rogo chwng khub tongthok to, mane dukhu man phan chwng tongthogo. Tamoni bagwi khe dophani bagwi. Aphuru chwng o hai khe prochar ma khaio. Dopha biyang thana nai tong, dopha borok kwlwngna nai tong. Tini o prochar tang ma khai tini, wngkha tini sai khwlai kha chini madam. Drugs, drugs no twi chwng bwswk kok salai tong. Hai phano khogwi phano phalwi tong phaio. Magna chari grao. College gana rogo chini Tiprasa college gana Nangnai da, nangnai da, buini bwsang borok sao. Chariwi nono kobor waijagwi imang chari tuno. Aboni pore khai niji chawi nokni joto sompoti buma buphano emon khai, emon satogo tai khetoni to badri nokni nini rang kwrwi kha. Cylinder khogwi phalkha, rignai naithok naithok khogwi phalkha. Amtwi mang chini borok tabuk jekhane elaka thangkhai, sir, chwngno khe rang kwlangkha ri tamo, ani bwsa chamang chamang kobor waisa tai waisa chai nai pho. Abo kunu kok dwngkha bo. Chana bagwi se. Amtwi wngwi tongbaikha. Boni bagwi o swkang thangjaokha. Jirania, Rani Bazar gana o Konthomoni para kablai tongo. Tamo laisa hwnkhe o kwthwi se balai thanglai. 16 bosorni chwrai drugs chamang chamang thwi thangkha. Asa aswk jingsu photo bam bui kisa viral khaidi hima hwnkrakha. Abo photo buna motoli ya risu. Chamang, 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 bwswk chalba. Rani Bazar ekdom gana o se. Tai khoroktham sida tokthu, o bithi chajak hai, sida khondroi tongma khe aborok bo, aborok bo tongla khani salai ble. Omo twi khlai protek elaka thaing sar saka. Abo emon jat, abo kibu kiriya, labla siya, mai bo khuya. Imango se biri tongwi phung khe ba. Imango biri tongnai bike chalok khe buphang da tong. Aro to bridge kwbai da tei sisile sepra ri khe aro nira. Hwnkhe chini bobisot tabuk buini borok rok nono thanchangma nugwi nai kunu khai maliya hwnkhe. Bono ekta plan khlai khe borok. Tripura rajyo 20,000 Tiprasa sikla chwrai rokno omo khe bithi chariwi mankha hwnkhe tei 20 bosor pore tei chiri khongnai tonglak. Nini borok engineer tonglak, officer tonglak. Hwnkhe aphuru khe nini ha hwnkhe kwmai thanai. Abo hoite chwng mukti mangnai. O buma hwnjaknai rok, bupha hwnjaknai rok, jani bwsano borok khe dojon ma narwknai. Belai kheno hambai, tei waisa norokno mo kamini, mo amchaini, tini jotto phainai rokno tei waisa chobani, tei hamjakmani dopha ni bagwi norok jeswk jora twi chai toklai tongmani bagwi norokno hambai rwi ani oro kok paikha, jotono hambai, khulumbai.